Ben Emre'ye şunu söylemek istiyorum Müge Hanım. Biz sana el pense hizmet edecek sen kimsin? Canım evimize gelemiyoruz. Biz bir kere oraya gelip de yaptıklarını itiraf eden bir çocuğa hizmet etmeyiz. Kendisi o şekilde çıkmış ki bugün de konuşuluyor. Geldiğini nasıl kabul ediyorsa bunu da kabul et. Kendileri söylediler efendim. Bu Hayrettin Ver kubilik. konusuyla ilgili de Müge Hanım, bu Ver. annem diyor ya, o kadının niye gönderildiğini Buradaki valçı da ver. mahallemiz sakinlerinden bağlanıp söylemelerini istiyorum. Ver. Nasıl göndermişler, niye göndermişler, Ver onu. biz o kadına niye iftira atalım? Ha, oradaki valçı da ver. Atıyor da onunla ne derdiniz var? Ver. Sen bizim ekmeğimizi yedin Emre. Ver. Sen benim Tamam.